Magrosaryo tamo. King lagyuning pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Sasalpantay ako, King Diyos, ipang mayupayang tuto. Linalang kinibanmo at yato. At kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Penagliking upayan yung banal na Espiritu. Ni baitya kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Ni ipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya karing mete. King katulungaldo sinubliyang mebye. Pepaitas siya banwa, makalukluk, wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung karing magye, ang buwan karing mega mate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakdig Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasubirang meding mete, at King Die Alanganga. Amen. Igpami at sukabanwa, misamba niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lubmo ke tisulip antibanwa. King kakanalmi, King Aldo, ibiyen mo King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami rin salami keka, antiing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol King tukso, nuni ikabos mo kami King sablang marok. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunganing atsan mo i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunganing atsan mo i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunganing atsan mo i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. Ding misteryo ning sala, ing mumunang misteryo ning sala, ing pangabinyag ng Jesus, king ilog ning Jordan. Igpami at sukabanwa, misamba niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lubmo ke tisulip antibanwa. Ing kakanalmi, King Aldo, ibiyen mo King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami rin salami keka, antiing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol King tukso, nuni ikabos mo kami King sablang marok. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunganing atsan mo i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunganing atsan mo i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at tsukeka,
nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alamanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idalala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning sala, ing kasal king Kana. Igpami at syukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lugmo ke tisulip antibanwa. King kakanalmi king aldo, ibiye mo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami rin salami kega, antiing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan,
ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idalala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulo. Ing katlong misteryo ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Diyos. Igpami at sukabanwa, misamba niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lugmo keti sulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiyem mo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami ring salami keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawol king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka.
nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alamanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa walang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ingkapat a misteryo ning sala, ing pamanaliwa na aske Jesus. Igpami at sukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lugmo ke tisulip antibanwa. King kakanalmi, King Aldo, ibiyemo King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami rin sala mi keka, antiing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan,
ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alamanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulo. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal a Eucharistia. Igpami at sukabanwa, misamba niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan ing lugmo keti sulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiemo king aldo ngeni, ampoy ipatawad mo kaya kami rin sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawol king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ingginu at ka.
nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, ipno ka king grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimo in sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alamanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulo. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biye ang puanyo mo, mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong ken mga tatangis ken king karinaning luwa, nga mo nawari patulungan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, amponong mapupus na in pangalakomi ket isulip, ipakit meke kami, Jesus,
abungan ng masampat ni ngasyan mo, o manugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen, Amayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apangay tuliran at nabangnan, ing pengako ng Hesukristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ampat imbugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng neblye, pepakit na ke kami ingablas ning bye alanangga. Daptan mo sapo, king paulining kasantusan a rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangapura, king uli na namang Hesukristong ginumi, yanasa. King lagyuning pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen.